kito ni. Assalamualaikum. Lamo tok timbul. Hari ni kito duduk tepak wak gazebo. Mugo lo ni ke duk viral gazebo 6 kali 6, bumbung duo lapik. Kali ni kito nok wi promosi. Mari kito tunjuk. Hok ni design hok top selling kito. 6 kali 6, bumbung duo lapik. Ado tuku, ado tanggo. Hargo kalu untuk Kelate, 3,500 siak ata. Jange silak pehe. Kalu hok lua Kelate baru kito keno tamboh hargo lori. Tok tahulah kalu jauh, banyoklah. Kalu dekak, kurelah. Jadi hargo tu tok samo, tok leh nok maki kalu hok untuk lua Kelate. Kalu dale Kelate 3,500 siak doh ni, siak ata. Kito wi free lagi kerusi batu sesek. Mano nok cari? Hok ni hok saiz 6 kali 8. 6 kaki kali 8 kaki hok. Customer buleh custom design lah, yang buleh mitok lah, kito buleh buat lah. Tapi ni lain hargo lah. Kalu 6 kali 8 dengan 7 kali 7 samo hargo. 4,500. Denga molek deh, 4,500 siak ata Kelate. Hok lain-lain tu supo kali lah, tanggo, tuku, free kerusi batu. Kalu lua Kelate keno tamboh lah 300, kade-kade kalu kok jauh-jauh ni 500-600 lah, keno ambik lori. Ha, tu hok ni 6 kali 8 deh. Napok yang renyok tapi comel lah. Ado paga ni deh, ado paga duo ni, lek tu, lek ni. Kalu demo nok wak paga pak-pak pun buleh. Ha, okey, ikut mitok. So paga, so sisi paga, 100 kalu kito cah lah. Supo sekalo-sekalo. Ha, ni material bumbung kito lah, bumbung kito. Pape sera, kalih air, kalih cuaca, kalih panah, kalih uje. Tehe lamo. Tok kulak ko ni. Ha, ni kalu hok saiz 6 kali 6, kito saiz bumbung ni lah. Tapi kalu hok saiz besa, demo nok mitok atak keting, atak India ko, buleh, tapi lain hargo lah. Bare maha. Ha, kalu hok standard kito meme ni lah. Cak ni buleh, ado ore nok cak, ado ore nok selek, buleh belako. Ha, ni birah kito deh, kalu Kelate panggil birah, kalu itu standard sikit ni meting. Ha, dio ado meting lah. Ha, ni lata kito. Kayu kito pulok, kayu kito, kayu Malaysia nombor 1 sekali. Ha, tak dok lah, dulu kito guno merawang, cenga pasir lah apo dok, dok. Lah ni kito guno kayu Malaysia grade A. Hok nombor 1 deh. Ha, jadi tok make anak-anak doh lah. Ha, ni mele kito lah. Ni kito buke custom ni, buke guno mesin lah, buke ni lah. Buat te tange ni. Ha, buleh hok ni pun buleh request jugok lah sebab kito ado hok jenih pesen lain. Hok ni pesen lain. Ha, ni. Hok ni lagu lain, hok ni lagu lain. Kito wak tange deh. Ha, kito tak dok mesin lagi. Ha, ni paga kito, tapi kito tok pase. Paga ni duo sisi lah. Paga duo sisi. Kito ni lah. Buleh-buleh kalu tok sip, ado ore nok tigo paga, ado ore nok so paga, ado ore nok duo paga, tak apo. Ha, hargo buleh kiro. Ha, ni tanggo deh. Ha, ni kalu kito wi lah tanggo tetengoh, kade ore tok sip paka tanggo tahu lah. Ado pun wak tamboh pak lecoh pun tak apo. Ha, tapi hok ni meme free sekali dengan gazebo lah, wajib ambik. Ha, demo nok baka api ikut demo lah. Ha, tu tunjuk langit kito deh, tunjuk langit besa sikit tu. Saiz 33. Ha, bumbung duo lapih, sera, tanggo, cak, ha, bereh lah tu lah. Sapo-sapo nok order, ingat ni deh, sapo-sapo nok order, mesej kito, jange mesej ore lain. Mesej kito, 017-943 0069. Ustaz Piak. Channel Ustaz Piak ni deh. Iklan kito dale marketplace, dale page, dale TikTok, dale YouTube. Ha, sapo-sapo nok cari gamba, ha, gamba tu banyok lah. Hok mano-mano kito doh ata customer-customer kito doh testimoni gapo tu ado belako lah tu. Dale marketplace, dale page kito lah. Tu je lah. Sapo-sapo nok order, ingak kito yo lah. Ha, subscribe channel kito tek deh. Lamo doh ni tok leh pitih ni. Tok leh pitih lah mano lah ni jadi. Sekat tok buak, sekat tek acting. Logak tek lah ni duk jua gazebo, tok ado nok caro. Okey, terimo kasih. Assalamualaikum. Kile kito ni buke kile benar ni, bawoh dale gok gini yo, tapi ni kile kito, tepak kito buak. Ramai ore tanyo mano ye kile, mano ye kile, ha ni tepak kito di Pata 7, Tupak, Kelate. Ha, tok soh tanyo lah. Demo, order moh demo jah. Kito gi hata depe tanggo. Kok demo ni gak, duk tengok sajo. Order gak gazebo ni. Kito jua bukenyo maha. Aloh. Nok tahu hargo? PM jah Ustaz Piak.